Correct Bosha, ukapteni wazokolayini folisha kapteni, nali ifolishi idlula. Umehluko phakathi kwempatha nenyoni yini? Abantu aba-understand, bathi benza hayi, impatha nenyoni into eyodwa. Impatha umxhaka into eyodwa, yayizwa leyo nto. Umxhaka impatha. Kwenye indawo bathi umxhaka, kwenye indawo bathi impatha. Inyoni iphuma kumxhaka nempatha. Kusho ukuthi wena mfethu ungizwi mewumxhaka, uquality uyinyoni, yayizwa leyo nto. Ufuna uyibambe mfethu. Kusho ukuthi wena mfethu ungizwi uyimpatha, yabo, impatha yakudala le, impatha yokugcina, yabo, lezi impatha lo muntu okuhlaba ngempama mfethu, okuhlaba ngempama uhleli nentombi yakho, yabo, impatha yokugcina ekushayela ukuthi yona ibukwa kanjalo, impatha, yabo. Uquality inyoni. Kusho ukuthi wena mfethu uyi-virgin yempatha elayithile in a way, i-iPhone 8 ne-iPhone 12, kodwa into eyodwa, yabo. Uquality uyinyoni, ulayithele imashi yeyimpatha, wabamba ukuthi ayi, iyimpatha kakhulu, wafuna ukufolisha kwimashi yezazi, yabo, oclever. Manje umixile mfethu ama-breed out, uyikhaladi kulesandisi, ucabanga ukuthi ulayithile kodwa uyimpatha. Shuthi leyo nto ngaleyo ndlela uyinyoni, yabo, ula esenta. Hey hey, la esenta ungizwi impatha, impatha blind nomnini, yabo, akukhathali kephi nomnini, nasebhanoyini ngisho mfethu kephi, uyimpatha, yabo. And into grand ngayo, into grand ngoba impatha ukuthi ureal ekubeni uyimpatha, yabo. Awukwazi ukuba impatha on and off, uyimpatha nje ziyasha. Ma ukuba inyoni uyagaxela, kubuye kuphoqa ukuthi ube impatha, uphinde ubuyele kubeni inyoni. Awufiki kodwa ngala, awufiki oclever, uyimpatha. Ngisho ungathi wenzani, ocabanga ukuthi hayi la ithile lesandleni, kuyajumpa xoyo i-17 no impatha le, ekugcineni khona nje lesokubamba ngayo, oh, inyoni le. Ngisho ungenzayo, yazi, ngisho uwenze sure ukuthi hayi, yabo, laba ngebe ngibambe ukuthi ngiyinyoni, uthothi mfethu usuqedile, uvele ubhekisa ikepisi kanje, usuqedile mfethu, yazi, uclean, ugrand, ubhekisa ikepisi kanje, into encane, awuhambi, awudansi, uhleli phansi, sikubambe ukuthi oh, impatha. Uthatha ukhona umuntu olayithile olibhekisile, kodwa hayi, uyambamba ukuthi lo ulayithile noma libhekisa lo ulayithile, and siyalayithela le indlela ebhekise ngayo iwulayini. Wena nje angazi for some reason lila ulichomile, oh, inyoni le.